Амсылман динхаҵараҿы иҟоу аныҳәа хадақәа ируакуп Ураза Баирам, уи хнаркәшоит Рамадан амза. Аҟәаран ишаҳәо ала, ари амза азоуп аԥаимбар Муҳаммед аԥшьашәҟәы аԥхьатәи ацәаҳәақәа анизаартыз. Аныҳәамза аҩныҵҟа амсылманцәа ачгара иҵан. Аҟәатәи аџьаамаҿы шьыжьнаҵы ҳазшаз имҵаныҳәарц азы иааиз амсылманцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Аџьаама ахыбра иамкыз Аллаҳ имҵаныҳәара мҩаԥыргон адәаҿы. Ураза Баирам аныҳәа еилнаркаауа маҷым, мызкы иалагӡаны ачҳара ааурԥшыроуп, доуҳала уҽурыцқьароуп ҳәа азгәарҭон амсылманцәа. Абри ҩныҳәак амсылманра аҟны иҟоу Кәырбан Баирам, Ураза Баирам ныҳәоуп. Ари зызку аурычра мзы, Рамадан ахьӡуп. Убри аурычра мзы ауаҩы дурычны данаалгалак, амзаҿа инаркны амзаҿаҟынӡа, нас хымш ныҳәан ицоит. Абри аԥхьатәи аныҳәамш ҳаиԥхьаӡоуп. Ари аныҳәа намаз абыржәы мҩаԥаагеит, ижәбеит. Абри аԥхьаӡа хымԥадатәи иҟаҵатәуп, ҳазшаз ҭабуп ҳәа иоуҳәоит, уеибганы, уахьчаны, абри аурычра мзы ухганы, абранӡа уахааиз ҳәа, уҭаацәа, уара. Ураза Баирам аныҳәа еиҳаракгьы ахәыҷқәа ирныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара хымш инарзынаԥшуа имҩаԥыслоит, уи аамҭа иалагӡаны амсылманцәа еиҭанаиааиуеит, еимырдоит аҳамҭақәа. Доуҳала арыцқьара, уи адагьы цәеижьла, хшыҩла, хымҩаԥгашьала, зегь рыла ауаҩы ииаша амҩа дықәҵара, убри иазкуп аурычра. Изылшоны иҟоу анурычуа, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ирыдымзаргьы, урҭгьы ирҭаххоит аурычра. Уара ухәыҷуп, урычра аҭахӡам ҳәа, инаскьагара аҭахӡам. Ихынӡа илшо, сааҭқәак иадымхаргьы, ахәыҷгьы дурычуеит, иаҳҳәап, уажәы 7 шықәса зхыҵуа дҳамоуп, уи ашьыжь дангылалак крифоит, шьыбжьон акрыфара аамҭа ааиаанӡа сурычуеит иҳәоит. Уи аамҭазы хак деилаҳар, шәырк деилаҳар ифаӡом, ҳаргьы ҳаихыччаӡом, дурычо џьишьоит. Ҳа уи дурычуеит, ахьӡ аҳҭоит, избанзар иара дызлахәыҷу ала убригьы акыр изаԥсоуп, дашьнарцалоит, аурычра акәамаҵамақәа илааӡара азыҳәан убригьы акыр иаԥсоуп. Аурычра анцәалак аамышьҭахь хымш абас излауа ала ҳҽеизганы ҳаԥылоит, ахәыҷқәа нас дара-дара еицыхәмарратә еиԥш аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵоит. Ахәыҷқәа рзы абаҳча алакә аҿы еиҿкаан аныҳәа, ара дара ахәмарразы алшарақәа рзаԥҵан. Наала Мықәԥҳа сынтәа раԥхьаӡа акәны аурычра дыҵалеит. Лара илҳәоит, амсылман динхаҵара лыдылкылеижьҭеи акыр шааҵуаз, аха уи иахәҭоу аԥҟарақәа сынтәа ауп дрықәныҟәо даналагаз. Шықәсык аҟара ҵуеит, ас сҽеиласҳәеижьҭеи, насгьы иара аԥсылманра аганахьала иахәҭоу рызегьы ҟасҵап ҳәа сҽазыскижьҭеи. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан ауп раԥхьаӡа акәны амза ахы инаркны аҵыхәанӡа санаурычыз. Иуадаҩӡам зынӡа. Уи зынӡа имаурычыц иуадаҩушәа изааиуеит, аха уаналагалакгьы, рызегьы, нас, сҩызцәа исыцҟарҵон азыҳәан, амесџьыҭ ахь ҳныҟәон, уахынлатәи теравиҳ намаз ҳаицаҳкуан азыҳәан, ҳаицыҵалон, ҳаицыҵуан азыҳәан, имарианы исзааит. Мызкы ицоз ачгара анаҩс уи иаҵагылаз ачыс агьама рбеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.